Nos ta un dje rond dje evento. Kon partisipá na e evento di Dare to Darkness? Nos ta organisá, Fabi ta organisá, e luna aki 27 pa 30 di desèmber, sorry, di sèptèmber. Anto dos di nan ta privá i dos di nan ta pa públiko. 29 ku 30 pa públiko, pero ya ta sold out. Promé ku evento tuma lugá, desde ku nos anunsiá, ya ta sold out kaba. Dus nos ta gradisí públiko pa esei, pa karga nos evento. I nos lo tin próksimo, debí na e demanda, nos lo tin próksimo pa desèmber, di 20, 21 ku 22 di desèmber, nos lo tin next fecha. E evento ta 85 florin pa persona. E ta 12 persona pa anochi. Pa esnan ku ta interesá, por hasi un grupo, nos hasi un grupo privá, òf spesial, pa hende ku ta interesá, por yama Favi, bisa adelantá pa nos por hasi e anochi posibel. E lo ta four course menu. E kuminda lo ta un surprise, dus lo ta pa personanan ku no ta alérgiko pa ningun tipo di kuminda por domei.